Atum CM kepamanlo ke ante. Kalang lo. Pi apotlo ante Karbi akhei aphan, tribal akhei aphan chinghon thekthedet ke. Lahelo ilitum non ke alangli aphan kipu nangji abang ke. Arnisi mane patumi lo bon, alangli media chipulo, je neli ke forest atum aphan ke toi longle eviction klem oi puke. Are, alangli Autonomous Council Chief Executive Member, ladak ke ahemphu longle phelang ahemphu ke komatlo. Langroi langjeng ahemphu ke komatlo. Alangli CM henlo mati di. Lalo. Te alangli le chinine ti komatsi chini hela. Lahenlo neli. Labangso rat athengno malangte kadokave rat aphan pachini alamthe abang ke lahenlo. Alangli chini lor pensi toi lor pensi pini abang ke. Labangso BJP atum, labangso Karbi akhei madang de tribal akhei along abang ke, ne nong no dokok pu pusi chepajokji aphansi, ne ke eviction ke toi longle pusi, pini arni abang ke alangli media kachipi. Kachetherak lo. Kachetherak lo. Kachetherak lo. Lasi, lason abangphu kachari, Karbi akhei aphan madang ke tribal kedo-an akhei Garo punon, Kuki punon, Rengma punon, di Boro punon, labangso tribal akhei aim aphan jongsi alangli. Pini arni akesung kadokave ladak ilitum Karbi Anglong angkang an ke kebi kethi anta sob arjulonglo, theklonglo, wala social media lahai viral lo. Sitame lapu-an ke ilitum Karbi akhei aphan ekechenek ke komatching asorkar ha dak ilitum Karbi Anglong district aphrang ke District Council pulo, pini arni an ke Autonomous Council. Lapu-an aningkan 69 pardet arta dolo sitame Karbi akhei aphan rat chari asong, council kechari asong atum ke lapu-an kechenek abang ke thekdun longle pinlang ba chetong abang pinlang. Seta penang aningkan pini arni ke lapu-an non kechari bom asorkar abangphu atum non la rat chari asong atum Karbi akhei aphan kechenek ke non kedobom asorkar atum aphansi thekdun longlang. Lapen son thakthak si kaprek kaprek a-Karbi akhei a-Karbi arong si son thakthak eviction ke pini arni anta non anta paphlut phlepin lasonsi dambomlang. Sitame keche kebe parok aso asim parok atum kedo adim, aron re pen kedo adim along ke pini arni anta la alanglitum eviction dam thekthe. Daka ke ne High Court pen, Supreme Court pen pu order alo vandong otdong council along biham anta non an anta alanglitum eviction ji aphan ahem arpong eviction notice pu pabon dam phrap pu ta klem thekthelang. Sitame ilitum kopi apotlo ilitum Karbi akhei aphan abang ke pokpi pen keber pu sarlamthe ason non puta lason eber orop eber sisi lasonsi eklem keduk kelak arat aphan kebi kethi atum non pini arni jo non ke becheng biri apor hem ave rit ave non osomar pen kebi aklim angphar pen kedoji kethakji konatlo non ta thengpi arum lo arvo pensi monit atum chepati binsi ajo anerlo mek kejang kebebe kecho kejun sitame lasonsi non ladak nelitum along lasonsi do ladak Jilangso havar lo. Lasi neli pudetji la Forest Department atum ta a-ot-e lasonlo keklem ahoklo alanglitum. Nelitum aphan nangpu ke ladak ke wildlife ahavar dak ke marat longri pulo. Sitame non kechari bom ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom CEM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne arlong pharla along ke ladak ke ko-an e chi, 10,000 ne hectare alongle ke alangli ke apple buguri abagan si non keklem. Alangli non ta aton aton LP daba a truck truck si non ta apple buguri ke supply. Ladak ilitum ahavar along kali, ha konane UP, konane West Bengal, lahai si lahai. Khei hijan pu alanglitum nangkachini pen ajok, nelitum dak akeduk akesung akelak kepho, la kadokave kachini pen ajok alanglitum nelitum aphan nanghumri pen ajok, alanglitum aphan sitame choro-ulo, lasonsi nelitum dak akeduk akesung ke kadokave Karbi akhei do-an aphan sitame kapachini kangtung abang ke neli abang ke lapu helo. Je ladak kedamtang tarik 17, Thangthang achiklo, nelitum aphan eviction klemtanglo, Forest Department ahin pen. Kadokave Karbi akhei atum an tame theklong hulo, dak Jilangso along eviction keklem ke. Lasi pini arni an nelitum akeduk akesung chingtang nangkoklo, athema ke council kachari atum sitame nelitum aphan dak thangta kerap avepin lang lapen kaprek kaprek hamphang asong pen atum an ke dak nelitum aphan vanglo lapen ning nangkapathe anta dolo. Lason athaksi council kachari atum pini arni anta alanglitum nelitum aphan nangkelang lapen nangkachingki chethan la kadokave eson anat anta alanglitum lamthe isi ta avelang. Pini arni nanglitum sitame kadokave atum sitame theklong urlo, penang an ahem ari prikanglo lapen kibi kithi atum sitame ladak dolo, alanglitum sitame pini atum idungve pen arve kejang ladak kedo kethak athai anta ave, adhok atum an ke keso non ta inut asarbura Tisso ri, Tisso hem asarbura Riso Tisso pu alangli men ke alangli ke abok achokor non thurun epin, nelitum koson non vecheng apor. Kodak lo nelitum doctor hem pen kahelo nelitum kedamji. Nelitum ahem